juba ai không thể sa kum yakata ba lấy phi per khat khu slai ka jun ta lấy ka ba su pendom kam da ki mobile sa kum yakata ba lấy phi per khat khu slai ka jun ta lấy ka ba su pendom kam da ki mobile Basuk hangapat ka ba janja kumukengan kontak ya habaya na pimpat ay number deka basuk hangapat ka ba janja kumukengan kontak ya habaya na pimpat ay number say kang thay